Thong Nokbe aphurkimo mate Longhup Sarpo Anglong along Ram Mandir, Hanuman Mandir lapen Shiva Mandir si kimthip. Uttar Pradesh pen kevang Hindi alam kaningje akhei si Thong Nokbe amahang kethek alongri cheraidetlo. Tangte adai komatlo? UP में हुआ। उत्तर प्रदेश में। हाँ। उत्तर प्रदेश कौन सा जगह से? बलिया से। बलिया से ना? तो आप कितना साल से यहाँ पे है आप लोग? यहाँ लगभग, अरे, ढेर दिन हो गया सर, गिनती तो याद नहीं है। याद नहीं। Keche aso aphan MAC EM kepekpon lake Karbi aphurkimo lapen elongri kachehodai aphan loma? Karbi aphurkimo kacheraikomji aphan non apor Karbi atum kopilo keklempo? Mate keche kebe aso aphan langdingpo ma? Bharatiya Janata Party asorkar India adet nangcharilo pu pen ke Hindu adhorom ke akangtui nei angdeng si bilo. Lapen India adet ke Hindu Rashtra kapamanji aphan ta klemponlo. Lasonsi Karbi Anglong alongri Kopili constituency keparlo Jengkha havar Longhup Sarpo Anglong mate Thong Nokbe aphurkimo pen kacherap kedo adim along Thong Nokbe akumlin kekimji kalisi Ram Mandir, Hanuman Mandir lapen Shiva Mandir si kimthip anpinlo. Labangso abirta alongsi Biswanath Karbi Live pen adim aklong an humri damsi birta krip damlong ateng ke Longhup Sarpo Anglong along hako ahut ke Karbi atum si kedo kapathirlo. Lapen Thong Nokbe aphurkimo pen kacherap kedo alongrilo. O, labang ke neli ta dak amatsi kejonmo amonit lapen ke angton alang neli ta thekthe seta hala itum aphu ahut adin ove atum bang aling asar atum nangkethan tekang bang neli ning asapso dodun chet lapu lahe. Lasi hala bang ateng pulote thong ke dak Theso Thelangbong abi mate hala Longhup adung lo he. Hadak si amahang theklo lapen laso pen athong abang ke ene, ajir keding abang ke ajir ding ulo mate. Hoitu, ene neli ahisap kelongdun bang nangkethan ateng ke 16th century alom si labangso thong kajormo ladak. 16th century hulo hutika. Oh, do lahai ke sob la thong abo suku lahai ke ju hut ke, keklem tekang ahormu sel do seta. Anu keple atum ke lahai ke, son akangtang ba lapuson keklem abang keklang klangklelang. Lasi la thong ko-an ma keklem tekang la ansi non sakoklo. Bonta Longhup Sarpo Anglong along non ke Uttar Pradesh pen kevang Hindi alam kaningje akhei atum si dothiplo. La-anchot kalisi Thong Nokbe aphurkimo pen kacherap kedo Anglong mate Longhup Sarpo Anglong along kove arong si ethiplo. Lapen Ram Mandir, Hanuman Mandir lapen Shiva Mandir si kimthip anpinlo. Laso Ram Mandir kekimthip ajok Kopili Youth Forum atum Karbi phurkimo pen kacherap kedo Anglong mate Longhup Sarpo Anglong kacheraikomji aphan pura mek pranglo lapen non apor hur pachodutlo. Pinpur me bangso amondir kekimji along Kopili constituency MAC Pawan Kumar Rai si arjap thiplo. Tangte Karbi aphurkimo kacheraikomji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kachari Karbi atum arjap thip haiji ma, lake ilitum aphan apor si nangthanpo. Tangte non Biswanath Karbi Live pen kendam abirta len non angton pen arju-ik sinang. Kardom aphrangsi Biswanath Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Non neli kedo lake Nijang Karbi Anglong Kopili constituency keparlo Jengkha ahavar dak Longhup Sarpo labangso alongri alongsi dolo. Ajasemet nelitum pi apotsi pini ladak Biswanath Karbi Live pen labangso Longhup Sarpo alongri along nanghumri vang nangkok ma pu athepi alam lake lapu henlo. Labangso Longhup Sarpo pulo tangte lake ilitum kikri kesar mate sarpi sarpo atum sitame chini pamelo. Kopi apotlo pulo tangte ladak alongri lake Thong Nokbe a-oso ako ahut, klimso ahut, akesar On Teron atum pen mate Thong Nokbe ladak keparong ro kijui adim lo, tebon seta pini arni ladak kopisi nangkemandetlo. La pudam lonang, non Bharat adet along BJP asorkar nangdolo pu pen ke dak India adet lake Hindu Rashtra. Lasonsi alanglitum ladak anong pathiponlo mate Hindu Rashtra kaselamji aphansi kaita athak alongsi bilo. Lasonthotsi ladak Karbi Anglong Autonomous Council, laso keparlo, labangso Karbi Anglong alongri along Kopili constituency along sitame ladak ajasemet Longhup Sarpo la ajasemet ilitum historical site mate la itum Thong Nokbe ladak klimso ahut dak kijui tekang ladak langhe sitame do, anghoi, dak kangni anghoi sitame do, lason penang an itum Thong Nokbe pen kacherap ason do. Tebon seta pini arni ladak kopisi nangmandetlo. Labangso aputhaksi sikjit alamthe nelitum nangkeripji aphansi non nelitum dak karjaplo. Nanglitum aphan dak la neliphi nanglitum theklonglo. Labangso Ram Mondir ladak kimponbomlo. Labangso Ram Mandir kekim aphan kimdet lapu aphan la nelitum kejong kali. Sitame labangso Longhup Sarpo alongri lake ilitum Karbi akhei atum Thong Nokbe aphurkimo pen cheraplok labangso Longhup Sarpo alongri alongsi non Ram Mandir kekim. Lasi ilitum pudam lonang, Hindu Rashtra kaselamji pu ason thakthaksi Karbi Anglong alongri sitame ladak, dak ajasemet Hindu adhorom mate Hindu Rashtra kaselamji aphan ladak Karbi Anglong Autonomous Council Kopili constituency dak Jengkha ahavar Longhup Sarpo Karbi atum aphurkimo pen kacherap klang along sitame lapuson Ram Mandir kekim ke lake ilitum Karbi akhei aphan, ilitum Karbi akhei lake Karbi Anglong ri along kedo Karbi atum aphan lapuson chot kali, Karbi akhei atum aphan masi isi kanahok thedungji asai pusi ilitum jongpon nangkokji. Kopi apot ma pulo tangte ladak Thong Nokbe dak kejui adim, klimso ahut alangtum kejui adim Longhup Sarpo ladak penang an alang aphurkimo pen kacherap ason sitame do. Lapuson apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council pen ladak ajasemet ke Thong Nokbe ladak aphurkimo keraikom lapen ladak kapachethangji aphan kejui kelang lapuson alon dojot pen labangso Longhup Sarpo alongri abangke cheraikom nangji apotlo sitame pini arni ladak kethekpon long abangke non la Bharatiya Janata Party asorkar non nangcharibom apor ahut la Hindu Rashtra aphan athaksi angdeng latum akemang kebiponkok ajok dak Karbi Anglong along sitame labangso atomon nangjap tanglo. Nangkejap angthek pulo tangte ladak non ilitum Longhup Sarpo alongri along dak Thong Nokbe ladak aphurkimo kacheraplok alongri along amatsi ladak Ram Mandir nangkim tanglo. Ladak thekpon long la nanglitum ladak aso asa kali chek pen ladak kehop roi roi lapuson kali ladak, dak Ram Mandir lat alanglitum ladak, dak RCC lasonsi dak alanglitum kekim nelitum thekpon longlo. Ladak nelitum Hindu Rashtra mate la Hindu adhorom aphan kapinrem lapu kali. Sitame methang Karbi akhei, methang aphurkimo kedovek, methang labangso Longhup Sarpo along ladak ajasemet abangke labangso Jengkha ahavar along dak ilitum Karbi aphurkimo kacheraplok alongri abangke kaprek adhorom atum mate kaprek Hindu adhorom atum ladak Ram Mandir nangkekim tang abang lake Karbi akhei aphan lake nanglang roplo mate Karbi akhei aphan lake nangkelangrem asonsi ilitum pudam nangkokpo. Athema dak jongsi Thong Nokbe kejui adim jongsi Thong Nokbe akumlin bahari kim thekthe sitame ladak Ram Mandir abangke kim thek kopi apotlo. Lasi dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe kiding atum aphan sitame arju meme lapen ajasemet ladak ajasemet aphrang akesar aphrang ave atum sitame penang an kachethan ilitum ladak thekpon long. Non camera person Govind Tisso nanglitum aphan ladak la kekim kerang ahem sitame non nanglitum aphan nangpaklangponpo. Lapen anparta kalilang ladak ajasemet Thong Nokbe ladak thong alanghe pu ladak isi do. Halabangso alanghe along lang ta thep un-e pu hako ko akesar sarpi atum kachethan than arjudun long. Nanglitum ta chinilo, nelitum sitame bihek ako pen ta nelitum arjudun long. Lapuson adim alongsi non nelitum Biswanath Karbi Live pen nanghumri vang pen nanglitum aphan kepaklangponji aphan non nelitum bor-iponpo. Ladak labangso ahem kekimbom lake Ram Mandir ahem si non dak kimponbomlo. Ladak jit sovet lason ta kali pithir klung lason ahem si ladak kimponbomlo. Lasi isi ajasemet abangke Karbi Anglong Autonomous Council punon dak ajasemet hamphang asong aphanta ilitum pinpur ponme kopi apot pulo tangte historical site lake ilitum culture le itum ajutanglo, ilitum aphurkimo lo apotsi ladak Karbi Cultural Society punon, Karbi Lo Charli Asong punon lapen dak kaprek kaprek Karbi akhei along song do-an atum pusitame labangso methang Karbi aphurkimo kacheraikom abangphutin asong tin along ta arpu do. Sitame non apor ladak kevang pen nangketheklong abangke dak ilitum Thong Nokbe mate iphu thong alangli ladak kejui kaparong ro adim laheihui adim abangke non abangke ladak kaprek mate Hindu adhorom pen dak kardom karcho lapuson selam-et lasonsi nelitum thekpon longlo. Non nanglitum aphan ladak nangpaklangponji iphu thong alanghe pu do. Labangso alanghe along ilitum aphurkimo along ilitum sarsar atum kachethan ilitum arjupon long kaike pusitame labangso alang thep un-e. Tane ko-an ahoklo non ilitum dak kelangponji aphan ilitum bor-iponpo lapen camera person Govind Tisso aphan sitame adunghet pen labangso thong along alanghe pu kapaklangji aphan pachiniponlo lapen ajasemet labangso alanghe ilitum non chot kali lake ilitum hako ko penta ilitum Karbi nangplangrap aphurkimo ahut penta labangso alanghe alam ilitum kachethan do lapen pini arni sitame lason thotthot si kachethan ateng pen ilitum aphurkimo ateng pensi labangso alanghe sitame dak vang pen ilitum thekpon longlo. Lasi labangso lam chot ta kalilang isi ningduk meme alam abangke non nanglitum aphan nangpaklangponthupo, ladak abangke langhelo, non nelitum halapu nangpaklangponthupo ajasemet abangke ajasemet ilitum Thong Nokbe alang kangni anghoi, alang ladak kangni anghoi along non pini dak kethek ponlong abangke ajasemet la Hindu adhorom atum arnam dak Hanuman akumlin, labangso Hanuman arnam akumlin si non abangke la Thong Teron kangni anghoi along non abangke pangni tan lapuson si nelitum dak kevang pen nangthek ponlonglo. Non nanglitum aphan sitame non nelitum nangpaklang ponji aphan bor-i ponpo. Lasonthotsi ladak nelitum nangkahumri kevang pen kethek ponlong lake dak ajasemet ilitum Thong Nokbe alangli aphrang labangso dak kijui kaparong ro ahut kangni anghoi sitame nelitum dak kevang pen thek ponlonglo. Sitame ladak kevang pen nelitum kethek ponlong abangke ajasemet Hindu atum arnam akumlin mate Hindu arnam dak Hanuman akumlin si ladak nonke dak kebi ponkok lasonsi nelitum thek ponlonglo. Dak nelitum paklang pon ingtung ajasemet non abang ladak ke ajasemet cement ita pen ladak chor si non abangke haladak ingthun dunlok lapusonsi thek ponlonglo. Ladak camera person Govind Tisso nanglitum aphan nangpaklang ponpo ladak kosonsi ladak labangso anghoi along dak labangso akumlin, labangso akumlin dak kebikok ma laso aputhak nanglitum aphan paklang ponpo. Non nelitum ladak Longhup Sarpo along dak kevang ladak nangkelang ahut dak penang an alanglitum kachepangtang ponji aphan kabor-i do ponlo lapen ajasemet ladak labangso mondir arai along kedo arong kaprek kaprek akhei pudamde sitame dak ajasemet abangke dak Hindi alam kaningje lapen Nepali akhei atum dolo. Alangtum aphan nelitum kachini ponlong mate alangtum aphan karju pen nangkethan ateng pulotangte alangtum aphusar akai ahut pensi ladak alangtum labangso amondir kekim pangcheng pensi nang-ardom nang-ardi vangbomlo pusi pu sitame ahokpet abangke labangso Longhup Sarpo along ke Karbi atum aphurkimo alongsi kacherap kedovek asonlo athema alangtum ke non ove hini anta avelang ladak nelitum kachini ponlong ateng ke latum dak kardom kardi sitame hako pirthe nangplangrap la Thong Nokbe akai ahut pensi labangso Longhup Sarpo along abangke Karbi atum aphurkimo pen kacherap adimlo. Lasi lapuson apor ahut non ilitum labangso aphurkimo nonke virrangrang angdeng alongsi dokoklo. Kopi apot pulotangte ladak ilitum Thong Nokbe akumlin kintan nangji adimsi non abangke dak Ram Mondir toho, Shiv Sthan toho ladak lapusonsi Hindu adhorom atum arnam kachepangtang lasonsi thek ponlonglo. Lasi ajasemet labangso aputhak initiative ke-enbom nelitum kethek ponlong lake dak Kopili Youth Forum atum sitame labangso aputhak cheroktok pen sai kedeng nelitum thek ponlonglo. Lasi pini nelitum dak nangkahumri kevang along sitame Kopili Youth Forum klembangphu bangphi atum do, meiphu lapen kongchun bang sitame do, lapen punat Karbi Kurpho Amei atum sitame do, sitame neli kechengsi dak Kopili Youth Forum along ameiphu aphan neli arju pon ingtung. Ajasemet ladak ke Thong Nokbe labangso ilitum historical site along bang akhei atum ladak nangcheraidet, labangso ilitum aphurkimo kevirrang apor ahut nanglitum asong pen kopisi pupo? Ahoklo, athe ladak ha iphi sar iphu sar ahut nangthan tekang ladak ke thong a-osoko ahut kejui adimlo pusi nelitum aphan nangthan tekang. Lasi bangso historical site mate ilitum aphurkimo along bang anut kaprek atum nangcheraidet pu an ahopmo ba lason ahut ke nelitum ke kroidun thekthe. Lasi laso along nelitum along nangkacherapdun akaprek kaprek asong do. Lasi laso dak ke Longhup Sarpo pusi pulo. Lasi laso Longhup Sarpo ke tebok terai nelitum Karbi arong an sita rek rong kerut pun sitame ponbom arklibom nonputa lake non het pen kali ha iphu sar iphi sar adin pensi arklibom. Lasi ladak ke ilitum emethang adim chenam, lasi laso aphuthak ke jonghe bang ilitum a-historical site bang nangphriphun pen nangcherai deri puke, lake nelitum Kopili Youth Forum ahin pen ke nelitum ke chedon thekthe. Lasi lason thakthak ladak puchot kali Karbi Anglong angkang sitame haladak historical site mate ilitum aphurkimo adim an sita anut kaprek atum kacherai damji pulote lake nelitum masi chekroidunde. Lasi laso aphuthak Karbi Anglong along kedo-an asong atum sitame ilitum cherapet chetopet penle labangso alam abangke ilitum oppose nangpo lapen cheraikom nangpo. La-an. Non chorolo nangli lamthe chepaklang pon, non neli Karbi Kurpho Amei alangli Boleswar Hanse pensi neli chinipon ingtung. Athema kopi apot pulo tangte non apor lake kithirthip apor pusi pu nangkokpo, athema nanglitum ta theklonglo, anujok bahari bahari ladak Ram Mondir kekim nelitum dak thekponlonglo. Lasi non apor ahut nanglitum ahin pen kopisi pupo, la ilitum aphurkimo kevirang apor ahut? Kardom nanglitum Biswanath Karbi Live aphan, dak an vang pen nangkahumri apot kechengsi nangtum aphan chorolo. Lasi Nelitum lo ilitum Karbi kurpho pen kipu nangji ke lahenlo, ahok lo tema, itum ke hako penta phisar phusar atemo kachingthum do-et hako penta non pini penap le kapinchong kali. Daksi sar sar atum kethan pulote iphu On Teron, iphi Karik Kropi atum daksi On Kro rong lo, so On Kro rong pulote ladaksi iphu Thong amahang ta ke daksi ketheklo. So amahang kethek ajoksi dak non anta latum kijui adim punon, kedo adim punon, alangtuk dolang, kangni adim anghoi ta dolang. Lasi ahok lo, dak he adim ke lake Longhup Sarpo pulo, ahokpet ke la homosti ke Kopili homosti purilo, lapen Jengkha adung, Nijang Karbi Anglong. Lason thakthaksi amahang kethekvek adim ta neli chini ateng te dak pen tebok helo, seta alangtum daksi kijuilo, daksi kedolo, daksi kethaklo. Lason adim ilitum kacherai thekthe ke lake sining duklo. Lasi neli Karbi kurpho pen puthot anuttin Karbi Anglong asong do, Karbi Honghari Amei le punon, Karbi Youth Forum atum le punon, Karbi Youth Council atum le punon. Lason thakthaksi kaprek kaprek asong atum aphanta ladak kosonsi itum methang phisar phusar, tirimsar teramsar pini itum aphan nangkerai, iphu Thong Nokbi si itum aphan nangkerai. Akhai lo Karbi akhai pulote, ta alangli kedo adim si itum cherai the pulote, itum Karbi ta Karbi naksi. Choro lo, lamthe chepaklang apot lapen puthot neli asapso arju thuingtung, athema kopi apot ma pulo tangte, ilitum methang Karbi alongri, Karbi Anglong, ilitum Karbi atum alongri kaprek along ke avelo la Karbi Anglong anchotlo. Nihang Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong labangso methang lai echetvet alongri along pusitame non methang phurkimo pen kacherap lok labangso alongri anta bang akhei, nane hala kaprek kaprek ahavar along kaprek alongri along pen vangsi non ladak latum kaisi kaini ne velang nangkedo dak, nangkesang nangkedo atumsi non ilitum aphurkimo nangkithi, ilitum aphurkimo kapangchoklong nangji lake Karbi Anglong Autonomous Council sitame arpu doveklo. Athema Karbi Anglong Autonomous Council ke kachingthur asai si klemchot nangji lapu kali. Methang Karbi aphurkimo sitame ladak kacheraikom sitame alanglitum ta arpu do. Lason thotsi ladak, Karbi Cultural Society punon, Karbi Lo Charli Asong punon lapen hamphang asong kaprek kaprek do-an asong sitame methang ajutang, methang aphurkimo abangke kacheparengji aphan labangke arpu thepik lasi, lason apor ahut, punat alangli kongchunbang. Kongchunbang do, neli kongchunbang aphan karju thukangtung alamthe lapu ikhenlo. Non labangso, non ladak ilitum labangso, dak, Longhup Sarpo labangso alongri along non abangke dak kaprek atum dak nangcherai-etlo, nangcherai-et penta mondir kekim kapathir thu angdenglo. Sitame ilitum labangso amondir along non puthot, dak, Thong Nokbe akumlin nangkimsi dak kijui kelang kadokave la, preserve ji aphan nangli ahin pen kopisi pupo? Aphrangsi nanglitum ahin pen neli Karbi Anglong arat aphan kapachini angtung lalo. Lake ahok lapung pen ilitum lapu Karbi Kurpho Amei ahin penta ilitum aphan pachinilo ladak ke Thong. Ilitum Khei Nokbe dak alangli kijui adim lo bihek ko pusi pulo. Lasi ilitum aphrang bihek pen arjulonglo dak lason lason pu ke anta ilitum mane halaso cherok tok te der ajoine si pini arni. Lason bang akhei vangsi ilitum dak Ram Mondir tangho pi pini nangkimdetlo atum. Lasi neli choningri bang, kangtum bang Karbi arat aphan mate KAAC atum aphan. Nanglitum matha pametha ilitum jongsi ilitum lason mena adim historical place adim jongsi ilitum cheraikom thekthe ilitum kosonsi Karbi aphan cheraikompo. Athema ilitum jongsi historical adim le kapavir ilitum akhei kevirlo pusi neli thekdam longlo. Lasi neli choningri tung bang KAAC atum aphan, nanglitum prapjin pen ilitum aphan ladak Thong kumlin tame lapen kaprek kaprek atum tame dak isi, nangkekimi aphansi, choningrilo. Lapen ansose ako along kaprek kaprek adim ado ilitum historical place. Hala halong tame ilitum initiative en pensi langdam nangji. La pute jongsi ilitum jongsi langdamde bane bang aso si ako lason pi pine Ram Mandir tangho pine, penapde ke pine amasjid tangho penapde ke pine amandir lahai asonsi nangkimbompo. Lasi lahai bang ilitum kroidun nangne, neli bang, mane, against bang religion kedam pu ta kali, jat ta kali, banda ilitum history pu adim bang ilitum choprotect vek nangji, jongsi ilitum cheraikom thekthe ilitum ke Karbi pu ta chipuno dakpo. Lasi neli ahin bang ke ako choningri le tholo, Karbi Anglong Autonomous Council aphan alangtum prapjin pen laso adim along nangpadevelop aphan mate itum la Thong kumlin kimi aphansi neli ahin pen choningrilo, lapen itum Kopili Youth Forum pen along kaprek kaprek sitame ilitum ako la ansose pangtang aphansi bor-i, itum la historical place an itum nana lama an ilitum humri damji, la ansose ako la itum pangtang thuji lasi neli nam si la an ko lo. Chorolo, ahok tema, methang aphurkimo jongsi kachepangbolop lo tangte labangso akhei kerengji ke thirengjeng asonsi ilitum dokokpo laso akhei, thilotle pusitame thirengjengpo, aivak tak asonsi dokokpo labangso akhei. Lasi ilitum labangso aphurkimo kacheraikom lake Karbi Anglong Autonomous Council ke arpu doveklo, lapen anparta hamphang asong lapen abangphutin a-Karbi atum along ta labangso arpu do. Lasi pini ladak nangkahumri pen kadokave nanglitum aphan paklang ponlonglo kecheng pen, kopi apot ma pulo tangte dak Uttar Pradesh pen pamon nelitum chihut chiput long sitame arju ponlonglo, Uttar Pradesh pen vangsi ladak nangdosi, ladak Karbi aphurkimo nang dak place ajasemet ke alongri nangthijoksi alanglitum kaprek ladak kaparjap thu pu abangke lake ilitum Karbi akhei aphan kemesen angthek kali pusi nelitum dak labangso nelitum a-report pen nelitum paklang ingtung. Kopi apot ma pulo tangte ilitum dak Uttar Pradesh pen vang jongsi ladak met ilitum aphurkimo nangthithek ladak nangparjap thek pulo tangte ilitum dak Karbi Anglong along kedo-prong kethe kiding lapen ajasemet ilitum Karbi arat atum ladak non puthot labangso historical place punon kaprek kaprek along ilitum aphurkimo pen kacherap alongri ilitum cheraikom thekthedetji ma. Lasi labangso alongri ilitum Karbi Anglong Autonomous Council lapen hamphang asong lapen Karbi arat atum ko-ansi cheraikom thekji ma, cheraikom thekthe ma mate ilitum bang dak kekim thirtanglo apotsi ilitum lo phlot po ma. Lake mo ilitum aphan aporsi nangthanpo, pini abangke la-ansi nanglitum aphan birta nangvanpi thekchotlo, kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.